Przyjaciele, witam wszystkich. Surfer na Zjednoczonej Ilja Wyant. Kontynuujemy naszą audycję i dzisiaj porozmawiamy o drugiej audycji. Iwan Kerechewski jest gościem, ekspertem wojskowym, ekspertem do spraw obronności i bezpieczeństwa. Być może bardziej słusznie jest tak powiedzieć. Dobrze rozumie kompleks wojskowo-przemysłowy. I porozmawiamy z nim o stosunkach między Ukrainą a Polską w tej dziedzinie, ponieważ dzisiaj rano miały miejsce naloty na Lwów i znowu nasze obywatelstwo, że tak powiem, zaczęło krzyczeć, że dlaczego Polacy nie zestrzeliwują rosyjskich rakiet w naszej przestrzeni powietrznej swoimi samolotami bojowymi, swoimi systemami obrony powietrznej. Chociaż w rzeczywistości sami Polacy podnoszą te kwestie w strukturach NATO, a struktury NATO są bardzo, powiedzmy, powściągliwe w przyjmowaniu takich propozycji. W związku z tym trzeba powiedzieć, że Polska jest w dużej mierze orędownikiem tego stanowiska w ramach NATO, ale to wymaga decyzji kolektywnej i dlatego na tym etapie nie podejmują żadnego ryzyka. Собственно говоря, поэтому они не рискуют на данном этапе так. Dlatego zdecydowałem się zrobić ten program, a Iwan zaproponował mi jego zrobienie, a ja zgodziłem się z łatwością, ponieważ musimy się dobrze zrozumieć. Co Ukraina może dać Polsce w sferze wojskowej i bezpieczeństwa i gdzie moglibyśmy współpracować, jak moglibyśmy współpracować. Iwan, dobry wieczór. Zacznijmy od nakreślenia, czym tak naprawdę jest dziś Polska pod względem bezpieczeństwa. Bo Polacy po rozpoczęciu wojny na Ukrainie na dużą skalę rozpoczęli duży program modernizacji swojej armii, pomimo tego, że jest ona dostosowana do standardów NATO. Mieli dużo radzieckiego sprzętu, który bezpiecznie zostawili, bo oddali go Ukrainie. Kilkaset czołgów, zmodernizowane czołgi T-72 i własne modyfikacje MiG-ów. Dali nam, bo dali nam kilkadziesiąt MiG-ów, dają nam amunicję i tak dalej. Ale Polska rozpoczęła wielką modernizację swojej armii, kupując sprzęt od sąsiadów o różnej nomenklaturze, od studiowania samolotów bojowych T-50 po czołgi plus. Produkuje własne transportery opancerzone i jest ich około 1000. Ponadto kilkudziesięciu Amerykanów kupuje śmigłowce Apache. Krótko mówiąc, Polska zaczęła bardzo głęboko inwestować na poziomie kilkudziesięciu miliardów dolarów. Modernizacja będzie ich kosztować w dłuższej perspektywie jeszcze więcej, a na obronę konieczną stracą 4% PKB, o ile dobrze pamiętam ze statystyk. A więc oto on. Co tak naprawdę Polacy mogliby dać Ukrainie lub w jakich obszarach Ukraina i Polska mogłyby naprawdę współpracować w sektorze bezpieczeństwa w taki sposób, aby nasze interesy były maksymalnie zaspokojone? Myślę, że warto, chociaż jest to bardziej moment zaskoczenia. Wyglądałoby to tak. Dziękujemy za oglądanie. Przeciwko obronie przeciwlotniczej odpowiednie. Jakie? Zapraszamy. Kiedy zadajemy pytanie, dlaczego Polska nie zestrzeliwuje celów powietrznych w naszej przestrzeni powietrznej w sposób pasywny, przykro nam, ale od miesięcy mamy szczęście. Jeśli to nie musi być fikcyjne, liczby mówią to raz mamy tylko kilka baterii w zestawie do znokautowania. Pociski balistyczne, czy Skandery, pociski Kinzhal i te pociski Zirkon, a zatem prawdopodobnie Lwów, nie obejmowały tej nocy. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę możliwości Polski w zakresie przeciwlotniczych systemów rakietowych, to mają tam 2 baterie Patriot, być może nawet nie o standardowym składzie, gdzie zazwyczaj będą. Ten starter jest zamiast 8. 3 brytyjskie kompleksy Sky Sever, które są generalnie mniejsze niż nasze aerostemy. Blok 15 kompleksów. 125 to 15 wyrzutni S-125, które zostały odpowiednio zmodernizowane
I tu właśnie pojawia się komponent naziemny. Polska się kończy. Jeśli wybierzemy jesień 2022, polscy wyspecjalizowani obserwatorzy dowiedzą się, co mają. Możliwości obrony przeciwlotniczej. Są tam jeszcze jednostki wojskowe w wyspecjalizowanych jednostkach sił powietrznych. Obrona powietrzna plus minus pozwoliłaby nam pokryć Kraków i Warszawę i to wszystko. Taka jest struktura rzeczywistości. A gdy jeszcze raz zapytamy, czego i dlaczego Polska nam teraz nie oddaje? Mają one 29 lat, więc zawsze stawiamy je w bardzo niezręcznej sytuacji, ponieważ z jednej strony musimy zestrzeliwać cele powietrzne w naszej przestrzeni powietrznej, które można wykorzystać do osłony powietrznej. Ponadto, kiedy rozważamy potencjał obrony powietrznej Polski, zapominamy o jednym ważnym czynniku, a mianowicie Polacy. Pomyślcie o tym, by dać bałtyckiemu wejściu do Morza Ereb wyraźny zastrzyk energii. Jest tam tyle samo osób noszących hidżab, co we flocie czarnomorskiej, a jeśli już, to Polacy będą musieli sobie poradzić. Od nich na własną rękę, ponieważ, daj spokój, sama Polska uznała je w swoich recenzjach profilowych. Niepokojące jest to, że nawet gdyby chcieli pośrednio przeznaczyć część swoich zdolności obrony powietrznej do osłony nas, potrzebowaliby wsparcia ze strony swoich zachodnich partnerów, a takiego wsparcia nie ma. Jeśli mówimy o bieżących sprawach, o tym, jak Polska może nam pomóc, to zasugerowali, że mogą to być te C-200, których używaliśmy do uzyskania informacji. Cóż, być może otrzymaliśmy je z Polski, ponieważ do 2012 roku, po przybyciu pierwszych patriotów ze Stanów Zjednoczonych, spisali oni na straty TS-200, a my nie mieliśmy własnych systemów tego typu. Dlatego Polska sprzedała nam nie tylko pewną liczbę C-120. 5 zmodernizowanych, ale była też historia z października 2022 roku, do której przyznawali się ówcześni zakładnicy, że przekazanie pewnej liczby polskich zmodernizowanych kompleksów z zachodnią elektroniką do JFO pozwoliło wtedy przynajmniej na normalizację prac bojowych na szachedach, bo właśnie w październiku 2022 roku szached musiał walczyć o Kijów, a potem wrócił do Kijowa, ponieważ nie ma krajowych funkcjonariuszy policji. Dosłownie podsumowując fakt, że krąży publicznie, pojawiając się w czymś, kiedy ją zakładamy, roszczenia do... Dlaczego nie dołączą do nas tam na przykład jesteśmy dosłownie w stanie uderzyć i nie uderzyć w siły obrony powietrznej, ponieważ dali nam znaczną część swoich zdolności obrony powietrznej. Na wszelki wypadek musimy wypić S-300. Buki też mieliśmy. Polacy po prostu nie mieli czasu z powodu rozpadu Układu Warszawskiego. Starszych, szkodliwych moralnie kontestatorów kostka. Ale powiedzmy, że nie mieliśmy tej kostki w użyciu do 2014 roku, ponieważ jest to złożony system, z grubsza rzecz biorąc, o bardzo niskiej dokładności. Jeśli weźmiemy pod uwagę kwestię dozbrojenia, uważam, że jest ono konieczne. Musisz być entuzjastycznie nastawiony do takiego nacisku. To tak wiele dużych liczb. Ile Polacy zamówili? Jak wielką sumę? Ale powiedzmy, że magia małych liczb, bo mimo obiektywnych okoliczności Polacy stopniowo umiarkowanie. Cóż, nawet jeśli teraz faktycznie otrzymają 50 czołgów South Perez K2 każdego roku, począwszy od 2023 roku. Bo mówimy o czołgach, których produkcję Korea Południowa zamierzała całkowicie zamknąć do początku 2022 roku. Ale tutaj Polacy, powiedzmy, podjęli decyzję na czas. Ale to nie zmienia Polaków. Myślę, że jedną z ich zalet jest to, że mają rozszerzony plan przezbrojenia swoich jednostek czołgów, zaprojektowany na 10 lat, z dostawami, z lokalną produkcją i biorą pod uwagę fakt, że batalion czołgów musi być szkolony przez 2 lub 3 lata, więc zaczęli zamawiać te południowo-koreańskie czołgi w grudniu 2022 roku, nie czekając na przybycie rosyjskich czołgistów. Mówiąc o tych południowo-koreańskich samolotach FA-50, dlaczego ponownie wracamy do kwestii broni typu hit and miss? Polacy zostali zmuszeni do zamówienia FA-50 z Korei Południowej jako samolotów szkolno-bojowych. Cóż, nie tylko dlatego, że są to bardzo dobre cechy, ale raczej dlatego, że nie mieli innej alternatywy. Po tym, jak Polska oddała, powiedzmy, dużo swojego sprzętu wojskowego, myślę, że możemy polegać na protokole. Jeden z polskich dziennikarzy stwierdził, że Polacy mogliby nam dać 10 uszkodzonych MiG-ów 29 w postaci części zamiennych, a wy złożylibyście z nich konstruktora.
A ten projektant naprawdę mógł nam pomóc. Okazuje się, że nie mieli czym zastąpić tych przeniesionych samolotów, a kolejka po nowe F-16, nie te, które dostaliśmy, ale nowe, które można zamówić w fabryce. F-16 Block 150 jest zaplanowany do połowy lat 2030. Do tego potrzebujemy 4 z nich. Trzeba przyznać, że Polacy nie są zadowoleni z tej sytuacji. Zrelaksowani, że nie dano nam samolotów bojowych, zdecydowali się skorzystać z dostępnych opcji, które są dostępne powinieneś i zostali kontynuować. sprzedani przez South Key w 50 OK. Iwan, muszę tylko wyjaśnić, że kiedy wspominasz o zdolnościach obrony powietrznej, oprócz komponentu naziemnego powinieneś powiedzieć, że mają też F-16. Ile ich jest? 32? Pospiesz się. To coś więcej. O tak, 36 plus 12, zgadza się, 36 plus 12. F-16 to 36, a F-16D to 12, zgadza się, 48. I mogą również wykonywać funkcję obrony powietrznej, więc to dodaje im wartości, której nie mamy teraz w Ukrainie, ponieważ nie mamy ich wystarczająco dużo, 10 F-16 lub 9 po tym, jak straciliśmy jeden. Koniec. Tutaj przeskakujemy z komponentu wojskowo-technicznego na polityczny, ponieważ jeśli mówimy o tym, jak moglibyśmy współpracować, myślę, że przede wszystkim, jeśli mówimy o takich merytorycznych kwestiach, musimy porzucić język emocji. Myślę, że to wszystko. Powinniśmy oferować te, które są konkretne. Formaty operacji, ponieważ w porządku 16 może zestrzelić same anteny, mówiąc dokładniej 36 jest przeznaczonych do jednej lokalizacji, 12 to dwumiejscowi piloci szkoleniowi, którzy mogą być wykorzystywani w różnych lokalizacjach, ale po pierwsze nie wiemy wystarczająco dużo o zasięgu pocisku AIM-128 AMRAAM, który mają Polacy, ponieważ może istnieć podstawowa wersja AIM-120B o zasięgu 70 km. Jest autorką napisu Oliasza. W naszej przestrzeni powietrznej. Być może mają one najnowsze systemy AIM, 128, AMRA, AMR, które rzeczywiście mogą zapewnić zasięg 160 km poza zejściem. Aby te samoloty mogły atakować cele powietrzne w ich przestrzeni powietrznej lub w naszej przestrzeni powietrznej, musimy zapewnić interakcję z naziemnymi punktami naprowadzania lub interakcję z samolotami radarowymi. Jest to pierwszy nieoczywisty punkt współpracy, który może dotyczyć obrony powietrznej. W przypadku Polski i Ukrainy okazuje się, że otrzymaliśmy od Szwecji za darmo 2 samoloty nadzoru radarowego SAP-340, które Polacy już kupili. 2 radarowe samoloty patrolowe są podobne, ale za $50 milionów. Te samoloty są dobre do wszystkiego, z wyjątkiem tego, że mogą latać w patrolach powietrznych tylko przez krótki czas 5 godzin. Muszą wylądować, zatankować i zjeść. Załoga jest sprawdzana. Sprzęt i tym podobne. Jeśli nie mówimy o polskich F-16 podlatujących i zestrzeliwujących, to przynajmniej powinniśmy ustanowić wspólny monitoring przestrzeni powietrznej. Jeśli, powiedzmy, polscy dyplomaci nie przesadzają z birmańskimi dziennikarzami i innymi dziennikarzami, okazuje się, że w tej chwili nie ma ukierunkowanych systemów wymiany danych o celach powietrznych, które mogą być przesyłane odpowiednio między Ukrainą a Polską. Skąd Polacy wiedzą, że powinni zestrzelić to, co widzą na radarze, w tym swoje F-16, i że nie otrzymują odpowiednich informacji z Ukrainy? Czyli oprócz tego, że Polacy mają możliwości techniczne, to okazuje się, że nie zaproponowano im opcji politycznej, jak mają działać. Tak to właśnie działa. Powietrze. Polacy nie są zaangażowani, ale nie oferujemy im, jak z nich korzystać, ponieważ z tymi samymi B-16 mamy techniczny niuans, że muszą być przygotowane do lotu przez 10 godzin, 12, więc to tam nie działa. Więc jak startujesz, tak siedź cicho, choćby po to, żeby zapewnić pełen dyżur bojowy. Musimy zaoferować pełnoprawny format operacji bojowych, relatywnie rzecz biorąc po zamknięciu nieba. Niestety tak się nie dzieje. Oznacza to, że nawet z tego, co mówi Iwan, jasno wynika, że nasze pragnienia są warunkowe, a to, co faktycznie mają Polacy, jest bardzo różne. I nawet organizacyjnie Polacy je mają. I nie pracują tam do granic swoich możliwości, jeśli chodzi o wspieranie Ukrainy, ale są bardzo ograniczeni w tym manewrze. Myślę, że to coś takiego. No to wyjaśnijmy jeszcze jedną kwestię techniczną, zwłaszcza, że nie jest tak, że Rosjanie atakowali dziś Lwów sztyletami.
Nie ma technicznych możliwości, aby pokonać F-16 nożem. Teoretycznie Patriot, który ma pociski PAK-3, może zestrzelić sztylet, a różnią się one wizualnie. PAK-2 jest przeznaczony do celów aerodynamicznych z dłuższym zasobnikiem 4. Na wyrzutniach PAK-3 zmieści się ich 16. Ale pytanie, ile jeszcze tych rakiet PAK-3, które mogą zestrzeliwać cele balistyczne, jest na terytorium Polski czy na naszym terytorium w miernym posiadaniu Polski? Dlaczego tak dużo, co może nawet politycznie wpłynąć na decyzje państwa NATO, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, bo kto dostarczy rakiety na instalację? Nawiasem mówiąc, to jest dokładnie sposób, w jaki chcemy to robić. Istnieje wiele przykładów, w których Polacy nie czekali na to, co zostanie im dane, ale zaczęli robić to pierwsi. W 2021 roku Polska ogłosiła, że uruchomiła własną produkcję wyrzutni DPTU. W Stanach Zjednoczonych jakoś produkcja nie powinna być zdecentralizowana. Okazuje się więc, że w 2021 roku Polacy zaczęli produkować wyrzutnie, a Niemcy rozpoczęli produkcję rakiet w 2022 roku. Hiszpania została niedawno zakontraktowana do wykonania okablowania do tych pocisków, które będą produkowane w Niemczech. Tak, wciąż tak jest. Nie tak jak mężczyźni. Przez chwilę ćwiczysz i ćwiczysz, ale jest w porządku. Tak, dlaczego Jurij Igorew? Cóż, to jest następne pytanie. Czy Ukraina mogłaby we współpracy z Polską rozbroić się na czołgi K2? Czy też nie jest jeszcze właściwe, aby Ukraina miała własne czołgi? Cóż, myślę, że w tym celu przede wszystkim Ukraina musi mieć fundusze, które pozwoliły jej kupić te czołgi, ponieważ Polska je kupuje, a nie tylko otrzymuje. Wspomniałem również o współpracy. Rząd Korei Południowej ma czas do 2027 roku na ukończenie projektu, a Polacy wciąż zastanawiają się, jakie firmy mogą przyciągnąć i co jest typowe. Polacy, jeśli chodzi o przejście do produkcji seryjnej, K2 posuwa się naprzód nawet pomimo, kłótni politycznych. Cóż, to normalny proces polityczny. Jest rząd i opozycja, które mają różne wizje tego, jak powinny współpracować z różnymi partnerami wojskowymi i będą mieli wiele walk, ale mimo to nie przeszkadza im to w realizacji swoich planów, ale nie w ten sam sposób i nie w sposób systematyczny, nie tak jak my. Korea Południowa pojawiła się bardzo sytuacyjnie. To była tylko wiadomość, że Korea Południowa postanowiła ponownie rozważyć decyzję o politycznej pomocy wojskowej, więc mamy to. Pojawia się pytanie, co to oznacza Korea Południowa, że Polska powinna dać nam południowo-koreańską broń, ale jeśli tak, to cóż. SAUKRAP to tak naprawdę polska i południowo-koreańska technologia. Z jakiegoś powodu to po prostu działa. Ta polsko-południowo-koreańska symbioza zadziałała. Następnie musimy zainwestować w emisję. Nie jesteśmy tak naprawdę zaangażowani w tego rodzaju inwestycje i czekamy, aż coś zostanie nam dane. Jak pisze Władysław Deduch, Polska ma sporo problemów ze swoim sektorem obronnym, zamachami stanu, problemami kadrowymi i nie ma czasu na angażowanie się w cudze konflikty i stąd faktycznie ta, powiedzmy, motywacja Polaków, która wydaje mi się całkowicie racjonalna. Jurij, czy Polska chce się angażować w konflikt o Ukrainę? Czy nie pamiętasz, jak blokowała Ukrainę w kwestiach transportowych i innych? Oczywiście, że Polska nie chce się angażować w wojnę, bo to nie jest racjonalne z punktu widzenia jej interesów narodowych, nawet jak powiedziałeś, że na Bałtyku, gdzie Rosja ma bazę w bliskiej odległości od granicy z Polską, bo jak pamiętam, Polska graniczy z obwodem kaliningradzkim i faktycznie tam są eskortowce, o ile pamiętam, i w razie potrzeby Rosja może użyć eskortowców ze wszystkimi konsekwencjami dla Polaków. Dlatego uważam, że Polska zajmuje stanowisko absolutnie racjonalne z punktu widzenia interesów narodowych. Wspierać Ukrainę w sferze bezpieczeństwa na tyle, na ile pozwalają jej zasoby, ale jednocześnie mieć czas na jak największą, jak najgłębszą i jak najsilniejszą transformację, tak aby w ramach wojny być gotowym na spotkanie z Rosją w pełnym uzbrojeniu. Zgodnie z tym, im dłużej to potrwa, będzie to wojna opóźniona. Tym lepiej dla Polski. Wydaje mi się, że jest to logika, która leży na powierzchni. To dobra rzecz. Jeśli mówimy o przykładach, które leżą na powierzchni, które wyznaczają odpowiednią politykę Polski. Cytowano otwartą dyrektywę, ale uczestnicy tego nie zauważyli. W czerwcu w Polsce odbyły się zakrojone na szeroką skalę ćwiczenia. Polska prowadziła zakrojone na szeroką skalę ćwiczenia o nazwie Drepin 21.
Uczestniczyło w nich ponad 10 000 wojskowych, co było dla nich bardzo dużą liczbą. I tam Polacy ćwiczyli scenariusz pełnoskalowej inwazji na Federację Rosyjską z terenów obwodu kaliningradzkiego, z terenów Białorusi. No, oficjalny wniosek był taki, że mają co poprawiać, jeśli chodzi o mobilizację obrony terrorystycznej. Już wtedy sytuacja armii ukraińskiej i polskiego uzbrojenia czołgowego też była zła, a zdolność bojowa lotnictwa wojskowego też była, grubsza rzecz biorąc, kompletną porażką. Nieoficjalny wniosek był taki, że w ciągu 2-3 tygodni Polska przegra. Po co im był wtedy taki wewnętrzny konflikt polityczny? Były minister Buran w Polsce. Mateusz Mierewiec. Było to jeszcze w styczniu 2023 roku w Pryłudnie, kiedy pierwszy z pierwszych czołgów K2 formował pierwszy czołg lotniska Droty. To z tej historii, według obecnych planów przyjętych w 2011 roku, polska armia powinna była się natychmiast wycofać. Okazuje się, że było to właśnie w 2021 roku, nieco mniej niż rok przed pełnowymiarową inwazją RF. Polska poddała się temu stres testowi, w wyniku czego zaczęła, powiedzmy, znacznie wolniej realizować swoje plany zbrojeniowe. Raczej kontrakt z Amerykanami na 250 nowych Abramsów dojrzał, a nawet więcej. Polacy byli w stanie zgodzić się na dodatkowe 116 Abramsów w magazynie Korpusu Morskiego, a następnie jakoś zaczęli aktywniej negocjować z południową Pereą, co później przyniosło rezultaty. A może nawet przed wojną RF przeciwko Ukrainie, zanim sama Ukraina zacznie prowadzić działania unieszkodliwiające. Tak więc z jednej strony mają pewne opóźnienie w swoich przygotowaniach, a z drugiej strony mają zdrowy interes w opóźnianiu momentu wejścia w wojnę z Rosją, ponieważ Polacy rozumieją, że sprzęt materialny i techniczny, którym dysponują, nie wystarczy. Polska ma obecnie mniej niż 1000, jeśli weźmiemy pod uwagę to, co otrzymała i czego nie zdążyła oddać. Jest możliwe, że nasi rywale będą toczyć wojnę na pełną skalę z krajem, tak Rosją, która ma w magazynach kilka tysięcy czołgów więcej. Dla nich, tak dla wojskowego i politycznego przywództwa Polski, wygląda to teraz na niedopuszczalne, dopóki nie otrzymają mniejszej liczby nowoczesnych celów bojowych. Iwan, jak oceniasz stan polskiej armii w tej chwili? Kiedy rozmawiałem z ich politykami i wojskowymi w Polsce w 1921-1922 latach, mówili, że wojna w Ukrainie pokazała, że nie byli przygotowani na to, co się dzieje. I gdyby Rosja napadła na Polskę w tym formacie, to oni sami oceniliby swoje perspektywy bardzo nisko, gdyby nie byli wspierani przez NATO. Niski oznacza, że w ciągu tygodnia doszło do naruszenia, w ciągu tygodnia dwukrotnie, a w tym czasie jak bardzo udało im się wzmocnić, ponieważ faktycznie podwoili rozmiar armii lub rozpoczęli proces zwiększania armii, przyjęli szereg ustaw, które miały na celu umożliwienie szybszego obsadzenia armii pod względem mobilizacji i tak dalej. Innymi słowy, o ile wzrosła zdolność bojowa Polski w Pana rozumieniu? Wzrosły one o punkt procentowy w stosunku do tego, co miały latem 2021 roku. W oparciu o nasze działania zyskały one nowe elementy, przygotowany do jego wdrożenia. Flota tej artylerii została zwiększona, w szczególności dzięki takim samym dostawom K9. Ukraińcy zwiększyli liczbę dział samobieżnych, ale nie mogę powiedzieć, że stali się zasadniczo bardziej przygotowani do wojny z Rosją w porównaniu z 2022 rokiem. Wręcz przeciwnie, rozumieją, że potrzebują więcej czasu, jeszcze kilka lat. Dlaczego starają się nie robić zamieszania? Ponieważ czują się nieprzygotowani. Oczywiście nigdy nie można być w pełni przygotowanym na jakąkolwiek wojnę i Polacy, ludzie z teoretycznym doświadczeniem, to rozumieją. Poświęcenie wcześniejszych szans na pokojowy rozwój
Nie spieszy im się, ponieważ według moich danych mają tam teraz mniej niż 1000 czołgów. To tylko pokazuje, jak bardzo mogą nie być gotowi, ale mogą też czuć się nieprzygotowani. Ponadto, jeśli mówimy o rozbudowie armii, mają bardzo poważny problem demograficzny. Myślimy, że tylko my mamy wewnętrzne problemy z mobilizacją zasobów ludzkich, ale one są wszędzie, od Polski po Stany Zjednoczone. Istnieje przekonanie, że gdzieś na zachód od Ukrainy wszystko jest w porządku, wszyscy są gotowi na wszystko, a sprzęt jest nowszy, ale tak nie jest. Polska jest tego najdobitniejszym przykładem, bo mimo, że podejmują obiektywne, wysokiej jakości wysiłki, to w przeciwieństwie do nas przynajmniej nie czekają na przyjazd czołgów, ale zajmują je i wychodzą ze sprzętem do zamieszek. Jeśli porównamy nowe nabytki Korei Południowej ze Stanami Zjednoczonymi, zobaczymy około 200 nowych czołgów. Mimo to ich gotowość bojowa jest znacznie niższa niż sami szacują w przypadku wojny na pełną skalę z Federacją Rosyjską. Ponadto, jeśli weźmiemy pod uwagę komponent obrony powietrznej, to no dobra, możemy założyć, że mają 2 baterie Patriotów o niestandardowym składzie, czyli są w pierwszej transzy zamówienia, czekają na kolejne 4 takie baterie, plus jeszcze 8 baterii o tym samym składzie. Czekają na nowy kontrakt, który został już dla nich podpisany. Powinni dostać to wszystko za około 10 lat, a według ich szacunków za około 10 lat obrona powietrzna w Polsce będzie wystarczająco silna, aby odeprzeć każdy rosyjski atak. Historia z października 2022 roku, po pierwszym zmasowanym rosyjskim ataku na nasz system energetyczny, była bardzo wymowna. Polski organ FNS-24 jako pierwszy przedstawił własną ocenę tego, jak dobrze obrona powietrzna Ukrainy radzi sobie z takim uderzeniem, ponieważ jego pracownicy zniszczyli obronę powietrzną Polski. Ale podkreślę jeszcze raz, w porównaniu z jesienią 2022 roku. Mają to pomimo wszystkich zasobów, które wydają. Sytuacja jakościowa z obroną powietrzną i komponentem naziemnym nie uległa zmianie. Dlatego polscy politycy nadal mają argumenty, dlaczego nie powinni wchodzić w bezpośredni konflikt z Rosją. Stwierdzenie Radosława Sikorskiego, że w Leningradzie może znajdować się 100 pociągów nuklearnych, takich samych jak Iskandery, które posiada Rosja, jest nieprawdziwe. To nie tylko kwestia konwencjonalnego zagrożenia dla nie Warszawa i inne polskie miasta, ale także Prajdern, który może być rosyjskim skanerem w enklawie kaliningradzkiej. Dopóki NATO nie pozwoli nam zestrzeliwać rosyjskich rakiet, nic się w tej kwestii nie zmieni. Jurij ma rację, zauważył pozycję Polski. Jeśli chodzi o konflikt z Rosją, Polska przede wszystkim okupuje Kaliningrad, a do wojny na pełną skalę Polska potrzebuje 5 dywizji, a teraz ma tylko około 3. Dlatego rakiety, przestrzeń kosmiczna i energia jądrowa to obszary, w których Polacy i Ukraińcy współpracują ze sobą. Tak to w zasadzie wygląda, Iwan. Perspektywy współpracy ukraińskiego i polskiego przemysłu obronnego. Kiedy byłem w Warszawie rok temu, około 10 lat temu i rozmawiałem tam z polskim politykiem, powiedział mi, że zasadniczo, jeśli Ukraina i Polska zbudują sojusz wojskowy, liczący około 350 000 żołnierzy każdy, wówczas 700 000 żołnierzy dla obu krajów wystarczyłoby, aby uniemożliwić Rosji pokonanie takich wspólnych sił. Połączone siły bojowe. Widzi pan więc perspektywy współpracy w jakich obszarach? Moglibyśmy współpracować z Polakami we wszystkich obszarach, ponieważ potrzebujemy wszystkich segmentów. Polska może działać jako starszy partner, ponieważ ma więcej władzy, więcej zasobów, więcej doświadczenia. Będziemy musieli zbudować czołgi, ponieważ przynajmniej w tej fazie zakończy się wojna na pełną skalę przeciwko Rosji i Ukrainie. Będziemy musieli manewrować flotą pancerną i porzucić flotę radziecką. 2 opcje południowo-koreańskie nie są złe. Będziemy musieli popracować nad opcjami współpracy. Przede wszystkim z Polakami. To ciekawy zbieg okoliczności, że Polska przyjęła rolę centrum eksportowego dla południowej Ukrainy i jest dostawcą broni dla całej Europy Wschodniej. Będziemy więc musieli jakoś sobie poradzić. Największy partner w tym segmencie lub jeśli weźmiemy technologię rakietową,
Polska już może się pochwalić, że otrzymała od Korei Południowej, no cóż, oprócz systemów K-239 i kanału KMRS, otrzymała pociski w ramach indeksu KTSSM, czyli ich południowo-koreańskiego kanału NATO. Jeśli rzeczywiście mamy tam Sapsan czy inne produkty balistyczne, to są one już z powodzeniem testowane i mają wyraźnie większy zasięg niż te południowo-koreańskie Gatsamy. Myślę, że w Polsce mogłoby to być interesujące, ponieważ Polska stara się pracować nad własnym segmentem technologii rakietowej, a nie tylko ją importować. Ale znowu, trzeba będzie zrozumieć, że będziemy młodsi. Nerwy. Nie jesteśmy w stanie żądać czegoś emocjonalnego tylko dlatego, że tak myślimy. Potrzebujemy tej samej konstrukcji samolotu. Można nawet powiedzieć, że konstrukcja samolotu i przestrzeń kosmiczna są połączone. Polacy opublikowali kiedyś ciekawą wypowiedź na temat tego, czy da się przerobić MiG-29 na przykład na zrób to lotniskowiec do wystrzeliwania małych rakiet. Nie ma wystarczającej liczby satelitów wojskowych, aby zgodnie z ich obliczeniami pocisk ważący do 2 ton mógł zostać przymocowany do MiG-29 i pod warunkiem, że leci naddźwiękowo, może zostać gdzieś wystrzelony. Dlatego ten projekt jest tak wyjątkowy. Interesująca nisza o podwójnym zastosowaniu. Pocisk balistyczny pod MiG-29 brzmi dobrze, a nawet taki jak ten. Moglibyśmy pracować w projektach podwójnego zastosowania, ale moglibyśmy pracować, gdybyśmy chcieli. Cóż, oferowałyby one holistyczną koncepcję współpracy, a nie tylko wymagania emocjonalne. Co więcej, jeśli mówimy o poziomie zależności, możemy nawet zadać otwarte pytanie. I to jest 16, które już otrzymaliśmy. Gdzie będą naprawiane lub przeceniane? Gdzie będą produkowane? Obejmuje to taką usługę. I tu jest tylko jedna opcja. Jeden z zakładów Lockheed Martin w Polsce, który właśnie jesienią 2021 roku opanował pełen zakres prac F-16+, z naprawami głównymi, z przedłużaniem żywotności siewników. Więc z jakiegoś powodu okazuje się, że nie możemy pracować z Polakami, po prostu będziemy musieli pracować z tymi samymi Polakami, na przykład tymi samymi F-16 lub jeśli otrzymamy zachodnie śmigłowce, następnie naprawić je w odpowiednich zakładach w Polsce, ponieważ Polska. W latach 90. nie angażowaliśmy się w konwersję i zniszczyliśmy resztki sowieckiej broni, którą mieliśmy. Polacy dopiero zaczynali systematycznie angażować się w konwersję. A potem historia zaczyna się w latach 90. Nawiasem mówiąc, w latach 90. Polacy produkowali własne czołgi PT-91. Otrzymaliśmy również rysunki oparte na modelu T-72. Kilka lat później Polacy pracowali nad systemem KRAP, a jeśli mówimy również o kadrze, o Radosławie Sikorskim, to nie jest powszechnie wiadomo, że był on na przykład swego czasu ministrem obrony narodowej i de facto zbawcą projektu KRAP i innych obiecujących projektów przezbrojenia polskich sił zbrojnych, czyli osobą o tak długiej woli. Z grubsza rzecz biorąc są to w zasadzie chipy. Charakter polskiego przywództwa wojskowego i politycznego. Mają wystarczająco dużo ludzi, którzy są w stanie mieć długą wolę, którzy są w stanie realizować złożone projekty w przemyśle obronnym, które trwają kilka lat. Pomimo konfliktów politycznych będziemy musieli po prostu jakoś podnieść własną grę, aby współpracować z takimi ludźmi. Spojrzałem na to, co piszą, że John Zusil kontynuuje. Dzisiaj Polska podpisała umowę z Koreą Południową na produkcję pocisków do Hunmu koreańskiego HIMARS-a w Polsce. Też byłby dość daleko, zwłaszcza w najnowszych modyfikacjach. Może uderzyć na kilkaset kilometrów, z tego co pamiętam. Cóż, jestem producentem garniturów Supermarine. Tak, pod tym kątem. Po Ponieważ prostu są mają proste. indeks K-239. Jest po prostu bardziej znany. Tak, mają już pociski balistyczne, które są fajniejsze niż atak Kamsu. Ludzie pracują. Do zobaczenia wkrótce. F-35, które tam piszą, nie są jeszcze w Polsce. Polska je zamówiła i przyjadą po jakimś czasie. Nie pamiętam, ile mają, 32 sztuki chyba zamówili. To także kolejne 10 lat, o których mówił Iwan. A co za tym idzie? To także determinuje logikę działań polskiego kierownictwa w kontekście naszej wojny. Nie wchodźcie ponownie do walki, dopóki nie będziecie na to naprawdę gotowi. Kolejne pytanie, które wiąże się z tym, o czym mówiliśmy. Polska, jeśli Rosja miałaby ją zaatakować, nie będzie pozostawiona sama sobie, jeśli będzie wspierana przez NATO. Kluczową kwestią jest oczywiście to, czy jest wspierana przez NATO. Ale jeśli tak się stanie i artykuł 5 zostanie spełniony, to ci sami Amerykanie, którzy są w bazach, mogą dość szybko przybyć do Polski z Niemiec, a sami Niemcy są w bazach i tak dalej.
Но если это действительно происходит, и 5-я статья выполняется, то, собственно говоря, с Германии там, в Польшу достаточно быстро могут зайти там те же самые американцы, которые на базах находятся, там, и сами немцы там, и так далее. То есть, Pod tym względem Polska jest nadal w znacznie lepszej sytuacji niż Ukraina, ponieważ znajduje się wewnątrz sojuszu. Ale podkreślmy, że Polacy nie polegają wyłącznie na tym, że są w lepszej sytuacji, bo same kraje NATO mówią, że nie rozwiązały problemu tak zwanego wojskowego Schengen, co oznacza, że wojska muszą być przepuszczane automatycznie w razie potrzeby. Ponieważ dosłownie, jeśli czytasz o różnych operacjach logistycznych, które są zapewniane podczas różnych ćwiczeń, dosłownie pamiętasz tę smutną anegdotę o tym, jak tam jest. Polska granica w 1939 roku została połączona z granicą sowiecką w 1941 roku. Brzegi potrzebowały 2 lat na odprawę celną. Brzmi to absurdalnie, ale działa. W ramach wewnętrznych procedur NATO wojska przechodzą przez odprawę celną. Kiedy trzeba przejść przez odprawę celną w kilku krajach, aby rozmieścić wojska, nie jest to usuwane. A Polacy, zdając sobie sprawę, że mogą zostać gdzieś sami, kolumna Bundeswehry czy kolumna amerykańskich Marines może utknąć, pracują nad tym. Kupują szejków, nie szczędzą środków, wzmacniają armię, bo wiedzą, że przez pierwsze tygodnie będą musieli radzić sobie sami. Podkreślmy też, że kwestia kosztów południowej broni cynamonowej jest dla nich jedną z najbardziej palących, a raczej krytycznych kwestii, ponieważ muszą spłacić pożyczkę, a czasami pojawiają się nawet spekulacje ze strony różnych polityków. Mówią, dlaczego kupujemy importowaną broń, a nie produkujemy własnej, nawet jeśli mamy ten sam sprzęt. Polacy stawiają na siebie. Są gotowi ponieść koszty transakcyjne, aby zapewnić własne zdolności obronne bez polegania głównie na zachodnich partnerach. Polacy są tam bardzo dobrzy. Z kim? Tak, w dobry sposób wdrożyli zasadę ucieczki od Moskwy. Na przykład nauczyli się samodzielnie produkować niektóre rodzaje broni o standardzie Układu Warszawskiego, nie czekając na pozwolenie z Moskwy, na przykład samego Chwozdika. Tę dobrą tradycję wprowadzili w życie z dala od Moskwy, robiąc swoje bez Moskwy i bez innych starszych partnerów. Nadal to robią. Musimy nauczyć się, jak to robić bez starszych partnerów. Byłoby miło uczyć się od Polaków. Miałem następujące pytanie do Dmytro Kokosza. Czy Polska ma inżynierów i pracowników w kompleksie wojskowo-przemysłowym, jeśli mieliby ludzi z wyższym wykształceniem i 20-letnim doświadczeniem w dziedzinie technologii? Myślę, że sytuacja w Polsce z kompleksem wojskowo-przemysłowym jest znacznie lepsza niż w Ukrainie, przynajmniej zgodnie z tym, co właśnie powiedział Iwan, że Polacy systematycznie inwestowali w latach 90. i 90. ubiegłego wieku. A w latach 10. w kompleksie wojskowo-przemysłowym, czy widziałeś to w tym przypadku? W kontekście tragicznego plebiscytu istnieje pilna potrzeba nawiązania współpracy z Rosją. Myślę więc, że sytuacja jest realna, a fakt, że 20% ma wyższe wykształcenie, coś ci powiem. W krajach rozwiniętych jest to normalny odsetek, ponieważ wyższe wykształcenie to wyższe wykształcenie. To nie jest tak, że mamy 37%, myślę, że około 40%, którzy mają wyższe wykształcenie. Ale rozumiemy, że te kupione dyplomy lub szkolenia, kiedy ludzie tam tylko wycierają deski, na których siedzą, to nic. Poinformuj nas o ilustracji powozu. Wymuszony. Zostaną one obciążone dopiero w 2021 roku, a w 2019 roku rozpoczęliśmy szkolenie personelu w zakresie ich konserwacji, napraw i dostosowywania procesów roboczych, ponieważ to jest dokładnie to, co ilustrujesz. Nawet jeśli zdają sobie sprawę, że mają gdzieś problem z katodą, rozwiązują go. Wysyłają tam ludzi na studia. Mówiąc dalej o władzy, przy okazji, osobliwością jest to, że każdy z krajów kupujących musi zapłacić więcej niż tylko tam. Produkcja elementów do samolotu 5. generacji. Polska jest już jego nauczycielem. Istnieją pewne elementy kontroli końcowej, aby zapewnić, że są one zgodne ze stanem technologii. Niemniej jednak Polacy dysponują materiałem filmowym, na którym Amerykanie dopuszczają myśliwce F-35 do programu produkcyjnego. Mogą być pewni, że z ich poziomem wyszkolenia wszystko jest w porządku. Co więcej, nawet to było nieco niezrozumiałą historią, dlaczego zaoferowaliśmy Ukrainie program latem 2010 roku. Polacy naukowcy. Na początku wzięliśmy czołgi T-64, które nie były produkowane w Polsce. Były produkowane tylko na naszym terytorium, ale to nie był problem dla Polaków. Postrzegali to jako odwagę. Ściągamy ludzi, którzy kiedyś pracowali przy T-72, a jednocześnie będziemy w stanie utrzymać kompetencje, które będą potrzebne do przekształcenia rynku zbrojeniowego w krajach trzeciego świata,
które jeździły rosyjskimi pojazdami. To oni mają taki sposób myślenia, nie my. Nie mamy zasobów. Jesteśmy biedni, nadzy, bosi. Dlaczego USA nam czegoś nie da? Mhm. To właśnie powiedzieliśmy o NATO. I tu było ciekawie, to tylko sprzęt, ale Polacy mają prawdziwe doświadczenie bojowe. Jeśli chodzi o walkę w ostatnich dziesięcioleciach, cóż, o ile pamiętam w Iraku, walczyli, gdy USA wkroczyły i byli tacy jak my, byli częścią tej mieszanki, która pomagała Amerykanom. Oni trzymają Irak, o ile dobrze pamiętam. O ile pamiętam, byli tam do 2011 roku, ale okej, nie mają prawdziwego doświadczenia bojowego, ale mają odpowiednie. Pierwszy rozwój koncepcyjny, ponieważ analizują nasze doświadczenia i na przykład doszli do wniosku, że batalion czołgów powinien mieć 44 pojazdy, nawet zgodnie ze standardami NATO, ale potrzebują batalionu czołgów z 56 czołgami. Możemy porównać, że nasz batalion czołgów ma 31 czołgów i okazuje się, że oni to wdrażają, to znaczy w porządku nie mieli prawdziwego doświadczenia bojowego w porównaniu z nami, ale uczą się z naszego cienia. Niestety okazuje się, że jesteśmy sami. Nie chciałbym dostać kolejnej aplikacji. Po prostu kto chciałby doświadczyć wojny na tak dużą skalę na własnym terytorium? W związku z tym Polacy wykorzystują te możliwości. Kwestia jest po prostu taka, że czasami nie wykorzystujemy pewnych możliwości. Nie mamy nawet zwyczaju generalizowania na temat świata, który dzieje się wokół nas. Mówię o kilku różnych procesach w polskim przypadku, które są pozytywne i które musimy wziąć pod uwagę, aby móc się na nich wzorować. Mówię jako insider, jako osoba, która wie, jak pracować z otwartymi źródłami danych i jest w stanie wydobyć te wszystkie dane w ramach krytyki wewnętrznych problemów samych patriarchów. Chcę poruszyć kwestię tego, jak daleko musimy się posunąć, jak daleko musimy się zbliżyć do obecnego poziomu organizacji w Polsce, przynajmniej w zakresie obrony komunizmu. Aleksander Kapmarew jest tutaj, aby powiedzieć Państwu bez żadnych wątpliwości, że pomimo faktu, że Polska ma znacznie mniej, a raczej nie tyle doświadczenia bojowego co Ukraina, niestety Polska ma dobre doświadczenie w zakresie właściwej organizacji państwa, właściwej organizacji kompleksu wojskowo-przemysłowego, właściwej organizacji armii i procentowo daje jej to nieco większe szanse, a przy okazji jest to również wspierane przez więzi z Sojuszem Północnoatlantyckim i możliwości, jakie ten sojusz oferuje. W związku z tym możemy się pocieszać, że nasza armia jest lepsza, że mamy doświadczenie bojowe, ale Polska prowadzi politykę, która ma na celu po pierwsze unikanie wojny, po drugie bycie gotowym do wojny, a po trzecie bycie gotowym do wojny nie tylko pod względem woli, ale także pod względem organizacyjnym i techniki wojskowej, ale także organizacyjnie, militarnie i technologicznie, a po czwarte być objętą różnymi sojuszami geopolitycznymi, przede wszystkim NATO, specjalnymi i bliskimi relacjami ze Stanami Zjednoczonymi, które gwarantują ochronę jej interesów w przypadku, gdyby taka wojna wybuchła. Защиту ее интересах в случае, если такая война начнется. Вот так вот, поэтому... Jakie są Twoje skargi na Polaków? Woda. Można to zrobić tutaj. Czy można powiedzieć o Polakach, że mają czas na kupowanie broni, bo jeśli pamiętasz gazetę z lampartami, na przykład w pewnym momencie wyszły ostatnie wolne lamparty, które można było kupić w fabryce i pozostało ostatnie 90 sztuk. Polacy kupili je w Niemczech w 2016 roku. To były ostatnie pojazdy, które można było kupić w ten sposób. I wtedy to było to. A pierwsza partia w Leopardzie to 124 pojazdy, które Polacy zdołali kupić od Niemców w latach 2000, chociaż wydaje się, że były to lata 2000. Koniec historii. Wszyscy jesteśmy dziećmi Fukuyamy. W związku z tym, kto potrzebuje czołgów? Niemniej jednak Polacy pomyśleli wtedy, że skoro Niemcy sprzedają nowoczesne pojazdy w standardzie NATO, to może powinni je kupić. Więc to nie jest to, czego teraz szukamy, gdzie musimy kupować stary radziecki sprzęt nawet po wygórowanych cenach. Okazuje się, że Polacy mają doświadczenie w kupowaniu nowoczesnej broni na czas, zanim stanie się ona droższa. Na przykład dla Polaków południowo-francuski czołg K2, który przed wojną był uważany za bardzo drogi, kosztuje 1400 milionów za pojazd, w porównaniu z faktem, że zamówienie nowego Leoparda 2 kosztuje obecnie 50 milionów dolarów. 50 milionów euro. I tak doszliśmy do historii, kiedy
6 czołgów może kosztować tyle samo, co jeden okręt klasy Krwa, więc Polacy mają bardzo dobre doświadczenie w tym, jak kupić Arai na czas i nie mieć z nim później problemów. Dlatego pod tym względem Polska radzi sobie całkiem dobrze, jeśli nie całkiem dobrze, a co najważniejsze, stara się przekształcić wszystkie dobre rzeczy w sektorze bezpieczeństwa. Cieszmy się więc z Polski, a jeśli Bóg da, w końcu będziemy się cieszyć z siebie samych, dzięki naszym wysiłkom, jeśli nauczymy się na przykładzie Polski, jak budować nasz kompleks wojskowo-przemysłowy w sposób zrównoważony i jak wykorzystać możliwości, które otwierają się w środowisku międzynarodowym. Mamy nadzieję, że wypracujemy jakąś formę systemowej współpracy, choć wiem, że pewne formy już istnieją. Nie będziemy mówić o rachunkach, ale są nawet pewne wydarzenia, które sprawią, że będziemy szczęśliwi w przyszłym roku, ale ponownie nie ujawnimy naszych kart. Jest tu napisane, że wkrótce kończymy budowę fabryki w Newiadowie i czy będzie jakaś współpraca z ukraińskim przemysłem wojskowym w zakresie produkcji pocisków 120-150 mm? Cóż, są to dokładnie te segmenty, które najlepiej zostawić za sobą. To trochę kurtyna, ponieważ możemy produkować własne obudowy, ale nie możemy produkować materiałów wybuchowych. Dlatego niektóre ukraińskie firmy zbrojeniowe, mówiąc o uzupełnianiu amunicji, mówią, że używają naszej. Jest to wspólne z naszymi wschodnioeuropejskimi partnerami, to są partnerzy z Europy Wschodniej. Czy możemy zostawić wielokropek? Dziękujemy za oglądanie. To nie jest właściwy moment. Okej, Iwan, bardzo dziękuję za tak długi, jasny i konkretny przegląd tego tematu. Zapraszam do śledzenia Iwana na Facebooku. Link podam w opisie programu. Iwan Kerechewski był u nas świetnym ekspertem, jak widać, w sprawie kompleksu wojskowo-przemysłowego, obrony, a nasi widzowie również doceniają Cię i piszą dobre komentarze. Bardzo dziękujemy za przybycie, a teraz będziemy mieli program z ekonomistą Oleksiem Kuszkiem. Będziemy analizować politykę finansową Ukrainy i pasożytnicze formy, które istnieją w systemie finansowym Ukrainy. Więc tylko 5 minut i zaczynamy. Aleksej, jesteśmy na linii. Iwan, jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Іван, ще раз дякую і до нових зустрічей. Chodźmy. Powodzenia.